Supa oleng olainining'oni lai te kuna saai enteipa agira ayaki erishata nikijo enorkuak lang. Kaji enkarna ai Kioka Stephen Tuali. Ore taata imbaa nikipuo aimaki tena teipa naipirta orkuak lang nikiimaki iloshon oidaitie apa lormaasai. Kaomon ake peyie kiriamari igira ainining'oki kewon orrekie apa lormaasai. Ombaa apa naataasa Irmaasai peyie emutakino neidakie irkulikae oshon lormaasai. Eeta apa Irmaasai iloshon oogoli kumok naa sapukin nemeekure eetae amu etumuta apa irkulikae maasai aing'ar neer nemut. Neeku inkang'itie ake etumi taata naata intipati apa elelo oshon. Naa kulo apa lelo oshon. Iltaarrumodooni, ninche apa olosho ledukuya otang'asaki aar tedukuya too nkajijik nemedamuni, neer apa Irmaasai ilo osho neidaikie. Ore apa inkuti ootelekutua neisik aapuo aaku iltorrobo lolokirisiai, nepuku tolokirisiai neipung'oki ildamat, naa ninche oshi taata tooldamat eji Irpedees. Netaa taata irpedees orgilata tiatua ildamat. Eetai sii apa enkae aji oormaasai naji Ing'uesi. Ninche apa likae osho ootae neer sii irmaasai ilo osho neidaikie. Ore irkuti ootelekutua neisik nepuo aaku iltorrobo loo ng'uesi neton eji iltorrobo loo ng'uesi o taata. Eetai sii apa enkae aji naji Ildikirri. Neijia sii apa etiu Ildikirri nchere olosho sii apa ninye olulung'a loormaasai. Neer irmaasai ninche nemut. Ore irkuti ootelekutua nepuo aaku iltorrobo ooji iltorrobo looldikirri o taata. Eetae enkae aji apa naji Irkoki. Ore sii ninche apa Irkoki naa olosho sii apa ilo olulung'a le Maasai. Neeri sii apa ninche Irmaasai nemut. Ore irkuti ootelekutua neisik aapuo aajing atua ilo sekelai. Eitu ninche epuo aaku iltorrobo. Keshomo ake aisurokino atua ilo sekelai. Eetae sii apa enkae aji naji Iloogolala. Ore apa Iloogolala naa olosho apa ogol oleng tiatua Ilmaasai. Neer apa Ilmaasai ninche neidakie katukul. Ore apa irkuti ootelekutua neidapashakino atua iloshon le Maasai. Kake merisio looetuo atua loshon lormaasai olooshomo aisikaki atua iloreren lemermaasai. Looshomo iloreren ninche irkumok. Aikutik loonyaakita aapuonu enkalo ormaasai. Eetae sii apa enkae aji ormaasai naji Ilosekelai. Ore sii apa ninche Ilosekelai naa irmaasai sii apa ootaara ninche. Kake eitu apa eari ninche enarata nataaraki irkulikae oshon ootaaraki, eikash apa enarata enye amu keelaki apa ninche nepuo eeta intokitin pookin neitu eworuni ninche. Etijing'a apa ake atua iloshon lormaasai netoni eeta pooki toki enye eitu eworuni aitoki. Eetae sii apa enkae aji naji Ilaikipiak. Ele osho obayie tooloshon ootumutaki le Maasai. Ilo osho ninye apa otumuta iloshon kumok lormaasai. Neeku meekure eeta ninche likae osho le Maasai oning'ore. Ninche ake ootoni oopeny. Neyooki irmaasai pookin aipoto. Neiguena nejo, Enyeito ematushulata. Irmaasai pookin looltoneta pookin mairraga ele osho oji Ilaikipia amu ninche apa ootumuta ilapa oshon pookin le Maasai ootumutate. Amu tenikipal ele osho neyooki atiu iloshon pookin nemut. Nening'okino Irmaasai pookin tooltoneta pookin ina, nedumuni enjore neidurrakini Ilaikipiak aamanyaa, neyakini intokitin naaji empetaro, neing'arri Ilaikipiak iloshon pookin lormaasai, neeli inoolong, neidapashakino atua iloshon pookin le Maasai. Ore olosho le Maasai otaraki neeli naa iloshon oopishana ake enyaakita ake Irmaasai aar te siadi enarata sapuk, kake metii olosho onyaakaki aar aamut. Kake etii sii likae osho lormaasai leyieu eimin katukul neitu eimin enkarna kake eimina, enyaakita aashukunye, naa Irmoitanik ilo osho, amu ore Irmoitanik naa Irwuasin Nkishu inot. Amu ore apa Irwuasin Nkishu nera inkajijik are, eetae ilooji Enkaji Mugie neetae ilooji Enkaji Narok, naa nabo ake pookin. Ore nabo olong nedumunye irmurran le Nkaji Mujie nepuo enjore. Ore ake peyie peyie ening irmurran lenkaji narok ajo eshomoito irmurran lenkaji muje enjore naa oloiboni lenye oterewa. Negoro nejo, Enyeito maape aar ele oiboni amu ainyoo oshi pee aa irmurran ake lenkaji muje ereu enjore nemereu ninche iyiook. Neinyototo inakata irmurran tengoro nepuo aar oloiboni lenkaji muje. Neji apa ilo oiboni otaraki Munerei ole Kantai. Ore ake peyie ebau irmurran lenkaji muje tenjore nepuoi aitanang'are orkiyioi nejokini, etaaraki duo oloiboni lang Muneria naa irmurran lenkaji narok ninche ootaara. Nedumunye inakata ake enjore aar enkaji narok. Neisik enkaji narok inakata nepuo aisikaki enkop naji Mumias Moita. Ine apa enotieki ina arna naji Moitanik. Kake ore duo enkiririkinoto naibala neyiolo Irmaasai pookin apa ake pee etumi Irmaasai naa Uasin Nkishu. Apake inot ina arna ninye eyioloi tiatua Irmaasai pookin. Ore Irmoitanik naa enanotoki det.